كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Ткъа тахана вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, кхидӀа а ламаз карара доккхуш долу, ламаз дохош долу бахьанаш. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قبل بعض نسائه. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаишата боху, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цхьаболу хӀусамнаношна бат еккхира цо, оба элира цо, ثم خرج إلى الصلاة, цул тӀаьхьа ламазан аравелира иза, ولم يتوضأ, ламаз а ца йийцира цо, аьлла. ХӀара хьадис Ахьмада хьаделла, وضعفه البخاري, Бухарис гӀийла а лаьрра боху хӀара хьадис. ХӀара хьадис Бухарис гӀийла лаьрра ду, цхьаболу Ӏелам наха сахьихь ду аьлла, иза тӀаьхьабаьхкина болчу Ӏелам наха аьлла. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисца иштта далил лаьцна Ӏелам наха ламаз зудчух хьакхавелчий, ламаз карара долуш ца хиларна. ТӀаккха иза Абу Хьанифа мазхӀаб ду, иштта имам Ахьмадера цхьа риваят ю иза. Иштта иза Ибн Ӏаббасера, Ӏелигара а дийцина. ТӀаккха ӀатӀа, ТӀавус, Хьасан цаьргара а дийцина. Иштта Шайхул-Ислам Ибн Таймияс толийна дош а ду иза. ТӀаккха Ӏелам нахана юкъахь разногласие йолуш вопрос ду хӀара, зудчух хьакхавелчий ламаз карара долу я ца долу аьлла. Цхьаболу Ӏелам наха, хӀинца вай хьахийнарш санна, цара ламаз карара ца долу аьлла, нагахь санна зудчух хьакхавеллехь цхьа шахӀват доцуш. ШахӀват доцуш, цхьа вон ойла дагахь йоцуш хьакхавеллехь, цунах ламаз карара ца долу аьлла цара. ТӀаккха цхьаболу Ӏелам наха цхьанна кепара а ламаз карара ца долу аьлла, зудчух хьакхавелча, шахӀват далахь а, дацахь а. Цунна цхьа дегӀан безам меттах баьлла цхьа, цунна, масалан, мази яьлла, мани яьлла хӀума ца хилахь. Цхьа хӀума цунна ара яьлла хӀума ца хилахь, ца долу аьлла цара ламаз карара. Цхьаболу Ӏелам наха муьлххачу хьолехь хьакхавеллехь а ламаз карара долу аьлла. Хуьлийла иза я шахӀватца, я шахӀватца доцуш. То есть, цундела Ӏелам нехан разногласие йолуш вопрос ду иза. ТӀаккха хӀокху хьадисан тӀе а тевжина, цхьаболу Ӏелам наха ламаз шахӀватца далахь а, дацахь а карара ца долу аьлла. ТӀаккха цхьаболу Ӏелам наха, иза имам Ахьмад мазхӀаб ду, нагахь санна шахӀватца хьакхавеллехь а ламаз карара долу, шахӀватца а доцуш хьакхавеллехь а ламаз карара ца долу аьлла. ТӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь а муьлхха а агӀор хьакхавеллехь ламаз карара долуш лоруш ду. ТӀаккха иштта асарш ю сахьабашкара схьаелла, зудчух хьакхавелча ламаз карара долуш ца хилар а билгалдоккхуш, ӀабдуллахӀ бин Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цо боху, Ӏатиката, Зайди йоӀ, цо Ӏумарна бат элира цо, иза Ӏумар бин Хаттабан иза марха кхобуш волуш, فلم ينهها, цо нахью ца дира цунна боху, цул тӀаьхьа ламаз дан дӀа а вахана, шен ламаз дира, цо ламаз эца ца оьцуш. Иштта Яхья ибн СаӀида боху, أن عمر بن الخطاب خرج إلى الصلاة فقبلته امرأته فصلى ولم يتوضأ. Ӏумар бин Хаттабан бат элира цунна цхьаболу, цунна хӀусамнано, тӀаккха ара а ваьлла, Ӏумарс ламаз дира, цо ламаз эца ца ийцира аьлла. Иштта Ибн Ӏаббасера дийцина, Даракъутнис хьаделлера Сунан олу жайни чохь, أنه كان لا يرى في القبلة وضوءا. Ибн Ӏаббаса бат яккхар бохуш долчу хӀуманах ламаз эца деза аьлла ца хетара цунна, то есть бат яккхарх. Иштта цуьнгара схьадийцина, ليس في القبلة وضوء аьлла, бат яккхарехь ламаз эцар дац, то есть ламаз карара долуш дац аьлла. ТӀаккха аятехь хьахийнарг «أو لامستم النساء» аьлла долу, шу шайн зударшца хьакхабелча аьлла. Деана долу, цунца далил лаьцна имам ШафиӀис ламаз духуш хилар, хӀунда аьлча и аятехь хьакхавалар ду хьахийнарг аьлла. Ткъа цунах а и кхетам а башха-башха болан дела, и разногласие ю Ӏелимнехан цу аят хьокъехь. Масалан, хьакхаваларца аьлла, цунца далил лаьцна шафиӀича, тӀаккха зударшца хьакхавалар аьлла, цундела ламаз духуш лаьрра. Ламаз ца духу бохучара зудчо хьакхавелча, цу аятан маьӀна Ибн Ӏаббаса ма-аллара аьлла. Ибн Ӏаббаса боху: «الملامسة والمباشرة والإفضاء والرفث والجماع نكاح لكن الله كنى». ТӀаккха хӀинца Къуръан чохь хьахийна долу муламаса, мубашара, и шадерг а юкъаметтиг лелор ду иза боху. Юкъаметтиг лелор ду иза, делахь АллахӀ Дала ма-дарра цӀарца ца олуш хьахийна иза аьлла. ТӀаккха иштта Ибн Ӏаббасера делла: «اللمس هو الجماع», аьлла цо. Ламс бохуш дерг иза юкъаметтиг лелор ду аьлла. Цундела цу аятан маьӀна Ӏелимнаха муха даьккхина, цхьа иштта Ибн Ӏаббаса, радияллаху Ӏанху, цунах лууш дерг ша тӀе хьакхавалар дац иза, цунах лууш дерг именно иза юкъаметтиг ю цигахь лууш дерг аьлла, цу аятехь юьйцуш дерг. Цу дашана тӀе а тевжина аьлла Ӏелимнаха, иза ламаз, зудчух просто тӀе хьакхаваларх ламаз карара долуш дац аьлла. Иштта Ӏаишата, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цунна Ибн Ӏумаре дош дӀакхаьччу хенахь, бат яьккхича Ибн Ӏумаро ламаз эца деза аьлла. И дош Ӏаишате дӀакхаьччу хенахь, Ӏаишато аьлла: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم ثم لا يتوضأ», аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо бат йоккхура марха кхобуш волуш, марха а долуш шен цхьаболу хӀусамнаношна, «ثم لا يتوضأ», цул тӀаьхьа ламаз ца оьцура цо аьлла. Цо гойту вайна боху, ламаз карара долуш ца хилар бат яккхарца, тӀаккха я зударшах хьакхаваларца ламаз карара долуш ца хилар гойту хӀокху асараш схьаелла йолу сахьабашкара, салафашкара. Иштта Ӏаишато аьлла, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дечу хенахь цо буьйсанна, масалан, чоьнаш жима йолуш йолу хенаш хилла иза, тӀаккха буьйсанна гӀатте Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дечу хенахь, цунна къилбан хьалха Ӏаш йолу Ӏаиша, цо ша сужуде воьдуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаишатан шин кога тӀе куьг Ӏуттий дӀабоккхуьйтура цо Ӏаишатан ши ког аьлла. Цунах а далил лаьцна Ӏелимнаха ламаз духуш ца хилар. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, куьг той дӀабоккхуьйтуш хилла цунна. Иштта Ӏаишатера схьаделла долуш долу хьадис а, буьйсанна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лохуш куьг Ӏуттучу хенахь, Ӏаишато боху: «وضعت يدي على بطن قدميه وهما منصوبتان». Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шин кога тӀе куьг кхийтира шен, тӀаккха и ши ког а иштта цо иштта сужуде ван шен дӀахӀоттийна болуш аьлла. Цо гойту хӀокху хьадисо ламаз зударшах кхетча ламаз карара долуш ца хилар. ТӀаккха иштта Ӏелимнаха боху, ламаз эцар стеган иза основа ю цунна, то есть асл, цунна ламаз карахь хирар ду, тӀаккха билггал долуш долу далил цийбай цунна ламаз карара долуш а дац аьлла. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара схьаделла дац боху цхьана меттехь а, инзаре дукха нахана юккъехь, масалан, эгаш хӀума ду, и зударий хьакхавалар, и хӀума. ХӀетте а Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара схьаделла дац ламазах, масалан, зудчо хьакхавелча ламаз эца аьлла цо цхьаьнга, тӀаккха я цо тӀедожийна, иза схьаделла а дац боху. И цо гойту вайна боху ламаз карара долуш ца хилар, зудчо хьакхавалар. ТӀаккха чӀогӀа дерг хӀокху вопросехь, Ӏелимнахана, тӀаккха вопросехь, вай Ӏелимнаха и ламаз карара ца долу бохуш долчу Ӏелимнахана тӀаьхьа долуш ду. Делахь а разногласие, хӀинца ламаз карара ца долу зудчо хьакхавелча аьлла, юха шахӀватца хьакхаделча, тӀаккха ца долу иза, я шахӀват хьакхавелча долу иза аьлла долу, эцу юкъахь а ю разногласие. Ламаз карара ца долу аьлла болу Ӏелимнахана юкъахь. ШахӀватца хьакхаделча долу я ца долу аьлла. Цигахь а разногласие ю Ӏелимнахана юкъахь. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимнаха толадо иза, Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабехь а ду иза, шахӀватца хьакхавеллехь ламаз карара долу, шахӀватца доцуш хьакхавеллехь а ламаз карара ца долу аьлла. Нагахь санна ца хууш куьг кхетта иштта хӀума далахь. Ткъа цхьаболу Ӏелам наха иза толадо, вообще ламаз цунна вон ойланца хьакхавеллехь, иза куьг, масалан, куьг зудчун куьйгах куьг кхийтий, я муьлххачу агӀор цунна иза шахӀватца далахь, дацахь а, цунна и куьг кхеттехь, тӀаккха я хьакхавеллехь, цунна и ламаз карара ца долу вообще аьлла, шахӀватца далахь, дацахь, цхьана агӀор. Цунна цхьа, иза хӀун я, цхьа выделение ца хиллехь. Цара цунна далилаш Ӏайшата, цуьнгара схьадийцинарг даладо, вай хӀинца лакхахь далийна долу. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сужуде воьдучу хенахь куьг тухий, шен когаш тӀе куьг тухура цо аьлла. Цул тӀаьхьа ша ши ког дӀабохуьйтура Элчано сужуд дора аьлла долу и хьадис а. ТӀаккха иштта цара хӀун боху, ламаз основа и духуш ца хилар ду, ламаз эцна волчу стеган билггал долу далил цийбай аьлла. ТӀаккха кхузахь билггал сарихьан, сахьихьан далил дац и духу аьлла. ТӀаккха иштта кхоалгӀа цара олуш дерг хӀун ду, дукха хьолехь нахана юккъехь даьржина хӀума ду иза, тӀаккха зударх, масалан, куьг кхетар, чохь хуьлий, арахь хуьлийла иза. ТӀаккха и ламаз карара долуш далахьара боху, لبينه النبي صلى الله عليه وسلم للأمة بيانا واضحا. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаккхарх тӀех чӀогӀа дика билгалдоккхур дара хьуна шен умматана боху. فلما لم يبينه دل على أنه لا ينقض الوضوء. ТӀаккха иштта и билгал ца хилчи, цо гойту хьуна боху, и цо ламаз дохош ца хилар. Амма аятехь хьахийна долу зударий хьакхабелча аьлчи, цунах лууш дерг иза куьйгаца хьакхавалар дац, цигахь лууш дерг юкъаметтиг ю аьлла, иза Ибн Ӏаббаса аьлла, тӀаккха حبر الأمة وترجمان القرآن, тӀаккха хӀо уммат Ӏелам стаг волуш волу, тӀаккха Къуръан толлуш, Къуръан маьӀнаш даха, Элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьокъехь доӀа дина волуш волу Ибн Ӏаббаса иза цигахь лууш дерг джимаӀ ду аьлла, то есть юкъаметтиг лелор ду цигахь лууш дерг аьлла. Иштта иза тафсир а кхин Ибн Джарира а, цхьаболу вай салафашкара шен тафсирехь схьа а делла иза кхечу салафашкара иза цигахь лууш дерг джимаӀ ду аьлла. ТӀаккха важа дош Ӏелам нехан, иза чӀогӀа ду, стеган шахӀват царна кхетчи куьг, масалан, шахӀват царна хьакхавелчи зудаха, зудчуха, то есть цунна ламаз карара долу, шахӀват дацахь карара ца долу аьлла. И дош а чӀогӀа ду, хӀунда аьлчи эццахь Ӏелам наха шинне а далилаш царна Ӏамал йина цара. Аятехь хьахийна дерг أو لامستم النساء аьлчи, иза хьакхавалар ду аьлла цара, далахь بشهوة, то есть шахӀват царна хьакхавалар ду иза аьлла. Масалан, цхьа вон ойланца стеган куьг кхетча зудчух, тӀаккха ламаз карара долу аьлла цара, цу аятана тӀе а тевжина. Ламаз шахӀватца а доцуш цо, цхьа вон ойланца а доцуш куьг кхетчи, ламаз карара ца долу аьлла, и карара ца даларна далилаш а хӀинца вай дийцина долу хьадисаш ду аьлла цара. Иштта эцу шинций Ӏамал йина цара, жамӀ дина цара. И шиъ а далил царна Ӏамал йина цара. Иза, Аллаху аӀлам, ахьват дерг ду иза, гӀоле дерг ду иза Ӏелам, бусулба стагана. ТӀаккха шахӀват царна, цунна цхьа ойланца, шен вон ойланца цунна куьг кхетта, я хьакхавелла хӀума лахь шен ламаз эцар, тӀаккха нагахь санна вуьшта цхьа ойланца а доцуш, цхьа вон ойланца а доцуш и хьакхавелла хӀума далахь, ткъа ламаз карара долуш дац цунна. Иштта шолгӀа долу хьадис вай тахана дуьйцина долу: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إذا وجد أحدكم في بطنه شيئا فأشكل عليه أخرج منه شيء أم لا، فلا يخرجن من المسجد حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Шух цхьа волчун шен кийрахь, масалан, цхьа хӀума тосаелча, цул тӀаьхьа цунна, цул тӀаьхьа и шекваьллехь, шен дегӀах цхьамма араелира техь я ца елира техь, то есть хӀаваъ араделира техь я ца делира техь, шен ламаз карара даьлла техь, ца даьлла техь, и шеквалахь, маьждиг чуьра ара валлане ма волийла иза бах, حتى يسمع صوتا, аз хаззалц, то есть эцу шен дегӀах дӀакъаьстачу хенахь цунна аз хаззалц, أو يجد ريحا, я хьожа хиллалц. Нагахь санна йогӀуш хьажа а яцахьа, я иза дегӀах дӀакъаьстачу хӀуманна гӀовгӀа а ца хиллехьа, дегӀах дӀакъаьсташ долчу хӀаваъна гӀовгӀа а ца хиллехьа, тӀаккха и шен ламазера дӀа ма волийла иза бах. шена и хеташ долу хӀуманашца ламаз шен карара ма доккхийла цо. ХӀара хьадисах Ӏелам наха дуккха пайданаш эцна, инзаре дукха пайданаш эцна хӀокху хьадисах. ТӀаккха правилаш ю хӀокху хьадисах схьаэцна: «اليقين لا يزول بالشك», аьлла йолу, масалан, убеждённость иза шеконашца дӀа ца йолу аьлла. ТӀаккха Ӏелам наха «أصل من أصول الدين», тӀаккха бусулба дин основаша цхьа йоккха основа ю хӀара олу хӀара хьадис. ХӀунда аьлча дукха хӀуманаш тӀедоьгӀна долун дела хӀокху хьадисан. ТӀаккха и цхьа правила а тоьар ю вайна, уггар дукха Ӏибадаташкахь, муӀамалаташкахь, Ӏукъудашкахь лелош ю хӀара правила: «اليقين لا يزول بالشك», аьлла. Убеждение иза шеконашца дӀайолуш яц аьлла. Цундела муьлхха хӀумангахь цхьа основа, масалан, стеган хьан ламаз эцна ву-кх хьо, ламаз карахь ду-кх хьан, цул тӀаьхьа шек вели-кх хьо, ламаз карара делира техь, я сан ца делира техь. Основа хьан ламаз карахь хилар ду, хьан ламаз доьхна лоруш дац. ШайтӀано да до вай наггахь стаг лаьтташ волуша, цунна мох туху цо. Цу стагана моьтту шех и мох араболуш бу. Иштта стагана васваса до цо, цу шайтӀано. Цундела хӀара хьадиса йоккха правила ю-кх вайна, шеконаш йолуш волу стагана. Шен цунах эца хӀуманна хӀаваъ дӀакъаьсташ гӀовгӀа хаззалц я цунах хьожа кхетталц маьждигера ара ма валийла, то есть ламаз деш шен дӀа ма волийла иза боху. Бохург ду, цун ламаз доьхна дац, цун ламаз карара даьлла дац боху маьӀна ду иза. Стаг нагахь санна шек ваьллехь, шен ламаз ша эцначул тӀаьхьа делира техь, ца делира техь, тӀадам баьлла техь, ца баьлла техь, хӀаваъ дара техь, дацара техь аьлча, билггал, я хьуна гӀовгӀа, я хьожа хилла яцахь, цу хьан ламаз карахь ду. Иза основа ю. И основа убеждённый ю. Иза сомненешца дӀайолуш яц. Амма ахь, масалан, хьо шек ваьлча, ахь ламаз ийцира техь, я ца ийцира техь аьлла хьо шек ваьлча, тӀаккха основа хьан ламаз эцна ца хилар ду, ламаз эца дезаш ду ахь. Амма ахь ламаз эцначул тӀаьхьа карара делира техь, ца делира техь аьлча, тӀаккха ламаз карахь ду ахь. عن طلق بن علي رضي الله عنه قال: قال رجل، ТӀалкъ ибн Ӏалис боху, цхьана стага элира: «مسست ذكري», шен Ӏавратах куьг кхийтира шен боху, шен, أو قال, я иштта элира цо: «الرجل يمس ذكره في الصلاة», стаг, масалан, ламазехь хуьлийла иза, ламазехь, масалан, шен Ӏавратах цунна куьг хьакхаделча, «أعليه وضوء», то есть юкъахь цхьа пардо доцуш ду кхузахь лууш дерг. Цунна тӀехь ламаз эцар дуй аьлча, فقال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира: «لا, хӀан-хӀа, дац», аьлла. ТӀехь дац цунна ламаз эцар. «إنما هو بضعة منك». بضعة ду, بضعة аьлла ду. «إنما هو بضعة منك». Дац боху, иза баккъалла а хьоьх цхьа дакъа ма ду иза. То есть и Ӏаврат а хьоьх цхьа дакъа ма ду иза аьлла. Иштта Ибн МасӀуда, رضي الله عنه, олуш хилира, эцунах, масалан, Ӏавратах куьг кхетча ламаз эца дезий аьлча, хьайн дегӀа тӀехь нажас цхьа меже ялахь дӀахадийахь олуш хилира цо. То есть ца карара ца долу боху маьӀна. Иштта цхьаболу сахьабашкара схьаделла ду иза. Шен лергах куьг кхетча, шен Ӏавратах куьг кхетча башхалла дац аьлча, цхьабосса ду иза ламаз карара ца даларехь аьлла. Цхьаболу Ӏелам, сахьабашкара схьаделла и ламаз карара долуш хилар. То есть ихтилаф ю оцу вопросехь, разногласие ю. Разногласие хилар бахьана хӀун ду? ХӀинца хӀокхул тӀаьхьа догӀур долуш долу хьадис ду. То есть ши хьадис ду, и ши хьадис внешне дуьхьал-дуьхьал догӀуш ду, хьан гучу суьртехь. Цундела Ӏеламийн кхетамаш тайп-тайпана хилла эца хьадисашна хьокъехь. ХӀара хьадиса и ламаз карара ца долу аьлла болуш болу Ӏелам наха далил лаьцна шайна хӀара хьадис. И ламаз карара долуш ца хилар. Ткъа хӀара хьадис цхьаболчара сахьихь ду аьлла, цхьаболчара даӀиф ду аьлла, гӀийла ду аьлла. Ткъа Ибнул Мадинис: «هو أحسن من حديث بسر», аьлла, хӀара хьадис хӀинца вай тӀаьхьа догӀур долчу хьадисал а, цул а чӀогӀа дора аьлла. Делахь цхьаболу Ӏелам наха гӀийла а лаьрра иза. И гӀийла лаьррачох ву имам ШафиӀи, Абу Хьатим, Абу ЗурӀа, БайхӀакъи, Даракъутни, тӀаккха Ибн Джавзи, цара иза гӀийла лаьрра. Иштта ЗахӀабис а аьлла, хӀокху хьадисехь волуш волу цхьа передатчик Къайс бин ТӀалкъ. Иза гӀийла ву аьлла. Иштта имам ЗахӀабис баха: «ضعفه أحمد». Ахьмада гӀийла лаьрра иза аьлла. Ну, делахь а, хӀара хьадис цхьаболу Ӏелимнаха, иза хьалха дӀабахана болуш болу Ӏелимнаха гӀийла лаьрра. ТӀаккха Ӏабдуллах Фавзана баха шен Минхьатул Ӏаллам аьлла долу жайни чохь: «والذي يظهر والله أعلم أنه إلى الضعف أقرب». Дика хууш верг АллахӀ ву, тӀаккха хьан билгал долуш дерг хӀара хьадис гӀийла хиларна герга ду иза баха. «لأن كلام كبار الأئمة أمثال الإمام أحمد وأبي زرعة وأبي حاتم مقدم على كلام غيرهم». ХӀунда аьлча баккхий имамаши дешнаш имам Ахьмад, Абу ЗурӀа, Абу Хьатим, инзаре баккхий имамаш ма бай уьш хьадис Ӏилмангахь. Церан де дош хьалха доккхуш ду, тӀаккха хьадис гӀийла ду аларехь, я чӀогӀа ду аларехь а, тӀаьхьа баьхкина болу Ӏелимнахал аьлла. ТӀаккха иштта Бусра бинт Сафван, цо дийцина, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من مس ذكره فليتوضأ», аьлла. Шен Ӏавратах хьакхавелларг цо ламаз оьцийла аьлла. Бухарис бо: «هو أصح شيء في هذا الباب». ХӀокху разделехь уггар достоверный дерг хӀара хьадис ду баха имам Бухарис. ХӀинца хӀара хьадис а, кхул хьалхара хьадис вовшах дуьхьал-дуьхьал догӀуша, нислуш санна ду дешнаш. Но делахь Ӏелимнаха тайп-тайпана дешнаш, тайп-тайпана жоп делла цу хьадисан. ХӀокху шина хьадисан. Цхьаболчара хӀокху хьадисо кхоъ агӀо ю цигахь. Первый Ӏелимнаха баха хӀара хьадис хӀокхо отменить дина иза боху важа хьукм. Иза хьалха хилла иза ламаз карара ца долуш. Но делахь хӀокху хьадисо отменить дина цуьнан хьукм баха. ХӀара хьадис тӀаьххьара долан дела. ШолгӀа долу дош Ӏелимийн шина хьадис юккъахь, цхьа хьадис вукху хьадисан тӀехь толадар ду. Цара хӀун баха, хӀара хьадис ламаз оьцийла аьлла долуш долу, иза чӀогӀа ду вукху хьадисал аьлла. Иза более достоверный ду. Важа гӀийла хьадис ду. ТӀаккха иштта хӀара хьадис тӀечӀагӀдеш диъна кхин а хьадисаш ду. ТӀаккха иштта масийтта сахьабигара схьаделла тӀечӀагӀдеш хӀара хьадис вай дуьйцуш долу ламаз эца аьлла долу даьхкина дешнаш ду. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إذا أفضى أحدكم بيده إلى فرجه وليس بينهما ستر ولا حجاب فليتوضأ», аьлла. Шух цхьамма шен Ӏаврат, шен бехке метте куьг кхетчи, цунна юккъахь хьиджаб ца хиллехь, пардо ца хиллехь, ламаз оьцийла цо аьлла. Иштта аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Умму Хьабибо баха: «من مس فرجه فليتوضأ». Суна хезира Элчано олуш, шен бехке метте куьг кхеттарг цо ламаз оьцийла аьлла. Иштта Ӏамр бин ШуӀайбо боху, шен дегара цуьнан дедас дийцина, Элчано элира аьлла: «أيما رجل مس فرجه فليتوضأ». Милла стаг шен Ӏавратах цунна куьг кхеттахь, ламаз оьцийла цо. «وأيما امرأة مست فرجها فلتتوضأ». Иштта муьлхха зуда шен Ӏавратах куьг кхетта йолу ламаз оьцийла цо, аьлла. ХӀара хьадис сахьихь ду аьлла Ахьмад Шакирс. ХӀокху хьадисаша гойту вайна, хӀинца вай дуьйцуш долу хьадис иза чӀогӀа хуьлар. ТӀаккха иштта эцунна тӀе а тевжина Ӏелимнаха баха, хӀара хьадис чӀогӀа ду вукху хьадисал, важа хьадис шегахь гӀийлалла йолуш ду аьлла. ТӀаккха кхоалгӀа долуш долу дош хӀокху шина хьадисан юкъахь аьлла долу, иза кхоалгӀа йолу вариант, иза Ӏелимнаха жамӀ дина, то есть и шиъ юкъа тоьхна и хьадис, хӀоранна а шен-шен маьӀна луш. Цара баха, церан шина дашин декъадара иза: Нагахь санна шен Ӏавратах хьакхвелла волуш волу стаг, цо ламаз оьцийла, и ламаз эцар цунна мустахьаб ду цунна, важиб дац, мустахьаб ду. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату, ламаз оьцийла аьлла долуш долу и дош, иза мустахьаб ду аьлла цара. Важа хӀокху хьадисехь, то есть ламаз карара ца долу аьлларг билгалдаьккхина цара, ламаз эца бохург, иза мустахьаб ду аьлла цара. ШолгӀа дерг, шолгӀа мнени, эцу шина хьадис юккъахь вовшахтухуш, иза хӀун аьлла цара? Нагахь санна шахӀватца шен Ӏавратах цунна куьг кхеттехь, ткъа ламаз карара долу цунна аьлла. ШахӀватца а доцуш, тӀаккха куьг кхеттехь, цунна ламаз карара ца долу аьлла. Иштта юккъахь вовшахтоьхна и ши хьадис. ХӀинца вайна ма-гарра кхоъ агӀо ю-кх хӀокху хьадисехь лаьтташ. И ши хьадис. Цхьаболчара и хьадис гӀийла ду аьлла. Иза, Аллаху аӀлам, герга дерг ду. Цундела Ӏавратах стаг шен куьг кхетчи, стеган хуьлийла и, я зудчун хуьлийла иза, хӀунда аьлча кхечу хьадисехь «أيما امرأة» аьлла деана, муьлха зуда аьлла. Ткъа цо гойту вайна зуда, зударий эцу юкъа бохуш хилар. «وأيما امرأة مست فرجها فلتتوضأ». Муьлха зуда цунна куьг кхетахь, шен Ӏавратах хьакхелча, цо ламаз оьцийла. Стеган долу хьукам ду цунна. Ткъа чӀогӀа дерг эцу масъалатехь, вай схьаоьцуш дерг, вай тӀаьхьа догӀуш дерг, иза ламаз карара долуш хилар ду, Ӏавратах куьг кхетча. ХӀунда аьлча хӀокху тӀаьхьа догӀуш долчу хьадисо билгалдаьккхина иза. «من مس ذكره فليتوضأ», аьлла, шен Ӏавратах куьг кхеттачо, хьакхаделлачо ламаз оьцийла аьлла. Иштта уьш тӀечӀагӀдеш деана кхин хьадисаш ду. Делахь Ӏеламнехан разногласи йолуш вопрос ду иза, муьлхха а кхин вопрос санна, хӀора стеган и хӀора Ӏилма Ӏамош волчунна а, ша тӀаьхьа волуш Ӏеламнах хуьлу, и чӀогӀа а хеташ. Делахь вай хӀокху вопросехь чӀогӀа хеташ дерг, вай тӀаьхьа догӀуш дерг, иза ламаз карара долуш хилар ду. Ткъа Ӏеламнехан юха разногласи мича хӀумангахь ю, ламаз вай карара долу аьллачул тӀаьхьа. Стеган цуьнан Ӏавратах куьг кхетчи ламаз карара долу аьлча. И ша куьг башхалла дуй иза муьлхха кхетчи, кера юкъа кхетчи, я цу куьйга тӀехула агӀо кхетчи. Масалан, ШафиӀи мазхӀабехь кера юкъа, и вай куьга внутренней части, кера юкъа кхетчи ла карара долу, тӀехула кхетчи карара ца долу аьлла. Кхиболу Ӏеламнаха башхалла дац боху, тӀехула кхетчи, чухула кхетчи карара долу иза аьлла. ХӀунда аьлча куьг бохуш долчо чулоцуш ю тӀехула, чухула аьлла цара. Ткъа цундела ахьват дерг, гӀоле дерг стага ламаз, цунна нагахь санна Ӏавратах куьг кхетча тӀехула хуьлийла я чухула хуьлийла цунна куьг, ламаз цо эцар. Иза гӀоле дерг ду цунна. ШолгӀа, нагахь санна пхьарс, масалан, Ӏавратах кхетча, тӀаккха ламаз карара долу аьлча ца долу боху Ӏеламнаха. И хӀунда ца долу, хӀунда аьлча хьахийнарг куьг аьлла ду, пхьарс аьлла дац, хьахийнарг хьадисехь куьг аьлла ду. Кхин а вопрос ду, масалан, кхечун Ӏавратах кхетча ламаз карара долий аьлла. Масалан, бер, масалан, дуьллучу хенахь цуьнан Ӏавратах куьг кхетча. Иза карара долу, хӀунда аьлча хьайн Ӏавратах кхетча хьан карара долуш хилчи, кхечун Ӏавратах кхетчи من باب أولى ду и карара дала аьлла. Иштта, масалан, варо тӀе хуьлийла иза. Я вуьшта гола тӀе я гӀога тӀе куьг кхетча ламаз карара долий ца долу. ХӀунда аьлча хьадисехь хьахийнарг именно Ӏаврат ду. Стега, масалан, стегари, бошнах, церан именно эцу ша непосредственно Ӏаврат доцуша, Вукху шина хӀуманах кхетча, масала, ламаз карара долий аьлчи, дукха болу Ӏелимнаха карара ца долу аьлла. Ша именно иза Ӏавратах кхетчи бай. Иштта, масалан, цу Ӏаврат гондахь йолуш йолу мас тӀе, масалан, куьг кхечи а карара ца долу аьлла. ХӀунда аьлча хьадисехь хьахийнарг именно Ӏаврат ду аьлла. Иштта и Ӏаврат, масалан, хьалхарчун Ӏаврат санна дуй, важа вукху, масалан, Ӏаврат хьукма аьлчи, дукха болу Ӏелимнаха иза хьукм ду аьлла. Цунах куьг кхечи, непосредственно ша эцу Ӏавратах тӀаккха ламаз карара долу аьлла. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана, والحمد لله رب العالمين.